Qaqortumi utoqqaat illua ima sulisussaaleqitigaaq allaat sulisut sinneruttuilaat ulloq unnuarlu sulisariaqartarlutik. Utoqqaat malillugit oqarnerat unnuarseertartut takkutinngitsoorneranni unnuarseerteqanngitsoortaqattaarpoq ullut kingullertigut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nuummi inissiami inuup toqungasup siumorneqarnerata kingorna angut 29-nik ukiulik eqqartuussivimmut ippassaq unnukkut sassartinneqarpoq. Politiit Nuummi illoqarfiup qeqqani sumiiffimmik ippassaq assersuipput. Inummi toqungasoq najugaqarfimmi siumorneqarpoq. Politiillu tamanna pillugu sisamanngornerup unnuaani nalunaarfigineqarput. Pissutsit atuuttut pissutigalugit maannamullu misissuinerit tunngavigalugit suliaq pasitsannartumik toqusoqarsimaneratut politiit misissuleruttorpaat. Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Angut 29-nik ukiulik inatsit tunngaviusoq naapertorlugu killisiorneqareerluni ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit suliamut tunngatillugu annerusumik paasissutissiisinnaannginnerarput. Qaqortumi utoqqaat illuat inulerisunik amigaateqangaarmat allaat sulisut ilaat ulloq unnuarlu sulisariaqartarput. Sulisut ajoraluartumik ikiliartuinnaavippoq. Utoqqaat illuanni inulerisutut sulisut uku marluk Ajarsivasimmi sulisussanik amigaateqartuarnera tamaanga killeqartariaqarsorilerpaat. Sulisut ima amigartigisarput ullaakkut suliartoraangatta ualikkoortussaqanngitsoq ingerlaqqiinnartariaqartarpugut, ilaanni ataasinngoriartortut aatsaat soraartariaqartarluta. Sulisussammi ima amigartigisinnaasarsimapput ilaat ulloq unnuarlu ingerlatiinnarlugu sulisariaqartartut, Tanja Naegaard oqarpoq. Suleqateqarpugut ajoraluartumik taanna sulisariaqartartunik aamma. Tanja Naegaard inulerisutut ilinniarsimasuunngilaq, stressimik eqqugaaqammereerluni ilinniarnermi saniatigut suleqqilertussaagami sulisut amigaateqarpallaarunnaasasut neriuutigigaluarpaa. Ima sulisussaaleqitigaaq igaffimmi ilinniartunik allaat inulerititsiartorluartariaqartarluni. Kingullertigut eqqiaasunik errorsisarfimmiillu inulerisoqaqattaartoq aamma nalunngilara. Ajarsivasik utoqqarnut 48-nut inissaqartitsivoq. Sulisut qanoq amerlatigisut amigaatigineqarnersut Kommune Kujallermiit paasissutissiissussineqanngilaq. Nutaartaanili uani utoqqaat 20-t qulingiluanik sulisoqartussaagaluartut maanna sisamaannaallutik sulisut oqarput. Tamannalu aamma utoqqarnut eqquisoq inulerisoq Ingeborg Jakobsen oqarpoq. Utoqqaat malillugit oqarnerat unnuarseertartut takkutinngitsoorneranni unnuarseerteqanngitsoortaqattaarpoq ullut kingullertigut. Utoqqaat naamagittaalliortukuluupput. Uffaanngitsoornerit tamakku utoqqaat ila oqarneratut ataaseq siakka soorlu qaammat ataaseq marlulluunniit uffanngitsoorneqarsinnaasarput. Apersukkagut tamarmik SIK-mi ilaasortaagamik atukkatit pillugit saaffiginnissimagaluarneqarput. SIK-mut allagaqarnikuuvunga. SIK-mi akineqarpunga QICP-minngaanniit orniguttoqassasoq, kisianni isumaqarpunga suliaq arriippallaartoq. Uagut kommuni ataani sulisuusugut overtimeqqusaanngilagut, taakkulu overtimit aningaasanngorlugit tigusinnaanngilagut ajoraluartumik. Afspadseerinngortinneqartarput. Apersukkatta aaqqiissuseqartoqarnissaa kissaatigaat. Immaqa massakkoqqinnaaq sulisussaaleqinerani isumaqarpunga aningaasat overtimit aningaasanngorlugit tiguneqartalertuuppata sulisunut sinneruttunut pitsaanerpaassagaluartoq. Neriuutigeqaara tassa sulilertissanik takkuttoqarumaartoq. Iliuuseqartoqartariaqarpoq utoqqaat ilungersorlutik sulereernikuullutik taqqannaa angerlarsimaffigivaat, eqqortumik sullinneqarnissaat eqqissillutik utoqqaliartornissaat uanga kissaatiginuagaluarpara. Ajarsivasimmi pissutsit pillugit Kommune Kujallermiit akissuteqartitsinissarput sulissutigaarput. Peqqinnissaqarfimmi sulisut pillugit imaluunniit peqqinnissaqarfimmi sulisut pillugit isumaqatigiissut nutaaq peqqissaasunit isornartorsiorneqangaatsiarpoq, tamannalu peqqutigalugu peqqissaasut ilaata atorfinivinnissani ornigiunnaarpaa. Isumaqatigiissut atsiorneqaqqammerluni kiisami piareertoq Peqqissaasut marluk oqaloqatigisatta atuaramikku. Ataasinngormat unnulersukkut takkuppoq mailikkut. Takullugu taanna assut tukattutut misiginarpoq. Ajoraluartumik nutaarsiassaqarpallaanngilaq nuannersunik. Navarana Johansenip isumaqatigiissummi isornartoqartitani arlallit tikkuarpai. Assersuutigalugu akissarsiat qaffanneqarnissaat ukiumullu bonusisisarneq iluarinngilluinnarpai. Akissarsiat akitsoriartornerani malinnaanngillat, suami suami qaffapput. Taavalu aqutsisut ukiumoortumik bonusiassaqarnatik. Navarana isumaqatigiissummik naammaginninngitsunik kisiartaanngivippoq. KNR-ip peqqissaasut arlallit attaveqarfigai, ilaatigut Pipaluk Kleemann ukiut tallimat matuma siorna peqqissaasutut naammassisoq. Kalaallit peqqissaasut pisinnaatitaaffitsinnik ajorseriarnerummat toqqammaviligisuunngimmallu uagut atugassarissaarnissatsinnut imaluunniit illersorneqarnissatsinnut toqqammaviligisuunngilluinnarmat. Akissarsiat qaffanneqartarnerisa saniatigut isumaqatigiissutitaami immikkut ataaseq Navaranamut Pipalummullu sunniivoq. Tassa nutserussilluni oqaluttaaneq. Isumaqatigiissummili tamanna isiginiarneqanngimmat Pipaluk Kleemannip pakatsissutigaa. Oqalutsiunissarput sooruna aamma akissarsissutigisinnaanngikkipput. Pipaluk maanna Tasiilami paarlattaasutut sulivoq isumaqatigiissullu nutaaq pissutigalugu atorfininnissaminut qinnuteqarumanngilaq. Fastinngornissamut kajuminnanngitsorujussuuvoq, pissutigalugu massakkut ila overenskomst malillugu sulinerussuugut taavalu akissarsialunnerulluta ila. Akisussaaffik anneruleraluttuinnarpoq. Taavalu toqqammavissaqanngilagut ila toqqissisimanartumik. Pisinnaatitaaffigullu tigoqarneqaleraluttuinnartut. Fastinngornissamut taanna kajuminnartuunngilaq soorunami. Isumaqatigiissut 2028 tungaanut atuuttussatut isumaqatigiissutaavoq. Sarfaittuk pisoqalivoq umiarsuarmillu nutaamik taarserneqartariaqarluni, tamannali akissaqartinneqanngilaq. Sinersortaatitoqaq Sarfaittuk 1992-imi sananeqartoq 2000-imit tallineqarpoq. Maannalu pisoqalivoq aserfallatsaaliorneqarneralu akisusarluni. Politikkikkut aalajangiussimaneqassappat imaluunniit soqutigineqassappat attatiinnarnissaa piffissaq ungasinnerusoq isigalugu Sarfaittuk nutaamik taarsertariaqassaaq. Umiarsuarmilli nutaamik sanasoqassappat sivisunerusumik kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarnissaq pisariaqartinneqarpoq. Umiarsuaq nutaaq minnerpaamik ukiut 15-it pisariaqartissavagut, umiarsuaq nutaaq sanatissagutsigu taavalu aamma aningaasalersornissaa aamma ujartortariaqarlugu. Kiffartuussinissamulli isumaqatigiissut ukioq manna atuukkunnaartussaavoq. Nutaamillu isumaqatigiissusiorniarnermut tunngatillugu Namminersorlutik Oqartussat kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik ukiuni marlunni atuuttussamik siunnerfeqartutut Taatsiannguaq Olsenip paasivai. Politikerillu Arctic Umiaq Linimit allanik pingaartitsinerorpasittut pisortaaneq isumaqarpoq. Siunniunneqarnikuusimagunarpoq taamanikkut politikkikkut imaatigut sinersorsinnaanissaq atorunnaassasoq. Sarfaittummi periusissiama ukiut marluk matuma siorna atuutilersimut atatillugu init 246-niit 203-nut ikilisinneqarput. Nanortalimmiit Uummannamut angalasalertinneqarpoq, angalasarnera akuttortinneqarluni bilitsillu akitsorneqarlutik. Periusissiamili anguniakkat iluatsinngitsut piginnittumit Royal Arctic Linемit ukiumut naatsorsuutaani atuarneqarsinnaavoq. Sarfaittulli ukioq manna ilaaffigineqarnerulersimasoq pisortaani oqarpoq. Ukioq manna ingerlaarfitoqarisimasaa tassa Ilulissat Qaqortullu akornanni sapaatip akunnikkaartumik ingerlaarfik akillu nalinginnaasut uterfiginikuuagut, taannalu malunnartorujussuuvoq tassa, ilaasugut qaffaqqannikuupput. Ingerlatseqatigiiffitoqqamullu siunissap qanoq inneranik apeqqut akiuminaatsinneqarpoq. Tassa apeqqutaalluinnaqqissaarpoq qanoq politikkikkut aalajangertoqassanersoq. Imaatigut siunissami angallassineq 2025 ingerlanerani isummerfigineqarumaartoq Naalakkersuisut aningaasaqarnermut nassuiaataani allaqqavoq. Qooqqut Festival aqagu aallartissaaq, aasaq mannalu immikkut nalliuttorsiutissaqartoq festivalimik aaqqissuisut oqaatigaat. Festivalimi ukiuni qulinngortorsiorpoq. Aajukulu sapaatip akunnerata naanerani pisussat assigiinngitsut. Pikkorissaanerit, nipilersuutinik tusarnaarnerit sammisassallu assigiinngitsut pinngortitamik avatangiiseqarluni sapaatip akunnerata naanerani misigineqarsinnaapput. Ukioq manna ukiuni qulinngortorsiornerput nuannersarnermik nalliuttorsiutigineqassaaq. Festivalimik pilersitseqataasoq Nuka Alice Lund aamma takkutissaaq assigiinngitsunillu suliaqassalluni, Katuami aaqqissuussinermut pisortaq Jakob Søvndal Skovbo oqarpoq. Qanoorlu tamaanga killeqarpoq, sapaatip akunnera naalluassamaarisiuk ajunnginniarisilu.